Tipraland demand no twiwi IPFT and bini allied organization kwthalaiwi sit-in demonstration khlainai. Muloto o sit-in demonstration ni bisingtwino chwng protyek 23 tarik August o agi Tripura o bo palaio, tabuk bo palaio. Chwng jotono sai mano 23 tarik August wngkha Tripura o 1984 sono Sixth Schedule, tabuk je TTAADC manmani sal. Hwnkhe o TTAADC no base khlai jehetu chwng Tipraland sanwi tongmani ba, o salno no chwng ADC no, TTAADC no Tipraland statehood khlaina nangnai hwnwi chini demand tongmani bagwi o ADC manmani je sal 23 tarik August 2023 no chwng Tipraland Statehood Demand Day othoba Dabi Divos hisabe chwng pallai phaio. Onek somoi chwng Delhi o thangwi palaio, hwnkhe onek somoi o chwng oro Tripura rajyo bo palaio. Hwnkhe chwng norokbo sai mano, 2009 ni simi IPFT tei bini Brotherhood Organization bebak miliwi 2009 ni simi Tipraland demand khlaiwi chwng Jantar Mantar o onek somoi hunger strike khlaikha, puila bwkhago, erpore sit-in demonstration khlaikha. Protyek bosorni program ni hai taklaibo 2023 ni je 23 tarik August o chwng sit-in demonstration ni bisingtwi chini Tipraland ADC area no twiwi Bharat ni Songbidhan ni Article 2 ebong 3 dhara onusare ADC elaka no Tipraland rajyo gothon khainani wngthun, o demand ni pasapasi chwng Tipraland Statehood Demand Day bo Jantar Mantar o no palainai. O kokno saklaina bagwino muloto chwng tini press meet khlaio. Tabuk chini program bwtang prostut, chwng 17 tarik, orthat khwna 17 tarik August 2023 o Delhi o rowna rwlainai, program bwtang ang paithak bwkhago saklainai. Tabuk jora chwng 150 jona taklai kom no, 150 jona thangwi chwng sit-in demonstration khlainani target romani. Tabuk jora chini participant ni ticket book khlaijakha 180, 180 jon already ticket book wngkha. Norokni press meet ni bisingtwi ang saklainani muchungo chini borok rokno, bishes kore jara Delhi o thangnai chini adong song rokno, je agi baksa Kumarghat ba baksa onno jagao train kalaikha, taklai obo hai khe kalaiyaui direct jotono Badharghat railway station o phai sokoi bainai, o jagani hoiteno ek songe thansa khlaiwi chwng Delhi ni direct New Delhi uddeshe rowna rinai. Tamni hinkhe chwng Tripura Sundori train bai thang tongo, abo joto jaga bathakya. Boni bagwino atwi kunu jate problem ta wngthun hwnwino direct chwng Badharghat railway station theke thansa khlaiwi kalai thanglainai. Chwng o sit-in demonstration ni bisingtwi Prime Minister of India tei Home Minister of India no chwng memorandum resubmit khlainai tei waisa memorandum swnamnani bagwi daityo rijak kha ani uporono. Borom gwnang Swapan Debbarma, General Secretary IPFT, eke borom gwnang Advocate Amit Debbarma, Treasurer IPFT no daityo rijak kha, train ticket, tai je jabotiyo thangnani bagwi je nangmani ja khoros toros, sob kisu jodi communication khaina nangkha hwnkhe norok jotono chini Treasurer Advocate Amit Debbarma bai communication khlainai, khlailaidi. Eke chini o sit-in demonstration o, Delhi ni Jantar Mantar ni sit-in demonstration o, chini je National Federation of New State hinwi jara state kwtal sannai rokni kaisa committee tongo sara Bharat borso o, bishes kore North East ni. Aboni je president, o organization ni president, o jaga IPFT bo kaisa nangkukma important kaisa organization, jeta National Federation of New State ni kaisa member. Chwng sit-in, chini Delhi ni sit-in demonstration o National Federation of New State ni President borom gwnang Monish Tamang ji no chwng aro chief guest hisabe invite khlaikha. Pasapasi National Federation of New State ni onnanno jara leader borok bo tongnai. Bono borokni invitation ni daitto chini Honorable Minister Sukla Charan Jamatia ni thani daitto rijak. Sorry, Sukla Nuatia, Sukla Charan Nuatia ni uporo daitto rijak. Eke overall je chini jara participant rok Delhi ni Agartala Badharghat railway station hoite New Delhi je station aro thangwi nongkhorwinai. Borokno naikani khlaina bagwi total daitto je khoroknwino daitto rijakha supervise khlaina bagwi. Borok khe borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia, ex MLA, bo Vice President IPFT, and borom gwnang Prashanto Debbarma, ex MLA, Vice President IPFT, jara participant, jara Delhi thangnai rok, borokno koinai jodi kuno problem, kuno ekta somosya toiri hinkhe borok khoroknwi bai norok communication khlai di. Hinkhe ei Delhi ni je program no naithok khlai tisanani bagwi kaisa sub committee khajakha, je ta borokno chini participant rokno naikani khlai twlangwi thangnai. Borokni bisingo tongo team leader Sunil Debbarma, Assistant General Secretary IPFT, team leader Advocate Amit Debbarma, Treasurer IPFT, team leader Josoda Rani Jamatia, President IWFT, team leader Bikash Debbarma, President Youth IPFT, team leader Manno Singh Jamatia, General Secretary Youth IPFT, team leader Ravi Debbarma, Assistant Secretary, Ravi Debbarma, Secretary, Khumulwng Division, IPFT, team leader Tarun Debbarma, President, IMWU, tei kaisa team leader Pradip Debbarma, AGS, Youth IPFT. Borok muloto pura je jara chini participant, train o thangnai rok, saboni kuno problem da wng, bithi bwrai rok samung da nang, kebo lumui da tong, bebak no naikani khlainani bagwi o asto jon team leader ni uporo daitto rijakkha. Overall borokni uporo tongo chini borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia bai borom gwnang Prashanto Debbarma khoroknwi ex MLA, borokno, borokni netritwno taklaini chwng Delhi obhijano chwng thangwi tongo. Hingkhe ang program bwtang short khe sanai, bishes kore chini jara participant sara Tripura kwbangma jagani je phainai rok swkang bariya borok sai manthoknani bagwi norokni press meet ni bisingtwi ang borokno sahornani muchungo je chini je program 17 tarik August 2023